Nomor berapa? Ada 5 orang makan. Uwe. Cek halaman enggak? Sabtu Minggu muka radar macet lagi macet itu pasti macet. Andre petang gitu. Merah. Merah. Atau Sabtu dia libur kenal hari. Sabtu Minggu libur. Banyak motor nang. Tapi kosong di atas. Kosong di atas sih. Yes. Terus jumpa. Orang bro. Kasih kirim mas. Raldo. Oi. Terus. Lebar. Terus. Lebar. Terus.
Ronaldo. Soalnya nggak ada sepeda motor, mesti makan. Ujung-ujungnya kurang cepat kan motor jangan. Pengaspalan gimana ini? Untungan naring pada dalam serang muda. Bos Dad. Belat kesalahan, pas nyari puasa. Hah? Mana gitu puasa? Uy. Wakap. Memzilan na. Kari Tapi pengen ada selisih bagian turkan terus perah kalau berat lah. Pelan-pelan bos.
Kinan nga. Gratis sih ya kasih. Dalam motong ada, dalam motong si darat Namoria magenda, lang na. Terus dengar kok terus dengar Karina terus dengar mari pro be Villa Mari Pro. Laku kah? Tuh, Rame. Bentar apa apa? Udah di kawasan ini. Ulit murisa ada dah. Kedua.
tadi. Lah gak dumulungan nih. Jangan parkir bang. Parkir. Helpet ya. Helpet. Oh, iya bang. Sudah kan free sudah. Free dan ini. Nah, ada juga murni ya guys. Ya, pasti kayak nari. Kayak nari. Jangan parkir mah. Oke guys, kita udah sampai di wisata Pekan Tebu Sembahe. Ini dia Pekan Tebu Sembahe. Ada kolamnya ya. Di situ ada sungai, airnya jernih. Nanti kita akan coba untuk berenang-berenang di situ. Oke, saksikan terus video saya selanjutnya. Terima kasih telah menonton video ini. Jangan lupa like, share, subscribe, dan komen video ini. Terima kasih. Nah ini dia guys, wisatanya. Ini jernih ya airnya. Nah halo guys, ini dia ya Pekan Tebu yang saya maksud tadi. Kita lihat ya pengunjungnya rame. Nah airnya jernih nih, jernih. Memang agak dalam ya, ada yang dalam, ada yang dangkal. Tapi untuk kalian yang pandai berenang nggak apa-apa, coba aja, nggak berbahaya kok. Arusnya stabil ya, nggak deras ya, cuman bagian sana yang deras. Nah ini rame nih pengunjung, bisa kita lihat ya. Rame pengunjung. Ini makin sore makin rame pengunjung.